Hello guys, Jatana Sarikahan. Naidi sang tabok nagadala boy manina naito nog bafai ka phai mana kani bosohlai nog bafai ka phai mana para bomongha sada kisna para narok jatona phai manjak phai mana ire Jolia bazar kandara naidi bosok naithoin toha ayang hlai rel ni awo pik lai tongo taibo phunungnai nongno ani video no naitongdi first to last jora video no naithok jakhlai like comment share khlai di tai subscribe khlai di rhlai shibbai sita no awjak naidi tai rel rasta no phunui tongo naidi rel rasta mahlai rel rasta mahlai naidi taibo norok video nuana tai pik pura khlai hlai phunungnai nongna ani subscribe khlai di comment na habai comment box dra habai mahlai sini kalwa ha chala naithok oido hero oido tabok kisa manwijak naidi ayang hlai tabok mo kisa camera awoi toha watui manakjak aifana kisa puar jagoi dua oitoha tai charai kajaknai phunungnai bike gari common ra tongkha norok bafai ka phai mano.